Иӷәӷәоу аҳәынҭқарра аргылараҿы ихадоу ахырхарҭақәа ируакуп аҵарадырра. Зыҩаӡара ҳараку аҵарадырра аиура хықәкы хадоуп зегьы рзы. Иарбан ус хадақәоу иҳаҩсыз 2023-тәи ашықәсазы имҩаԥнагаз аҵара аминистрра, иарбан зҵаарақәоу еиҳа хшыҩзышьҭра змаз? Адырраҭара «Амчра» далахәуп аҵара аминистр Инал Габлиа. Инал Соломон-иԥа, бзиара шәымаз. Иҳаҩсыз ашықәсазы Аԥсны аҵарадырра шәышықәса ахыҵит, уи шәара инарҭбааны иазгәашәҭеит. Шәгәы ишԥаанаго, аамҭа атәы ҳҳәозар, шәышықәса иалагӡаны иалшеи ҳҵарадырра? Шәышықәса ари қәра дууп аҵаратә системазы, аҵаратә процесс. Избанзар, иаҳнарбоит абри шәышықәса иҭагӡаны иҳамаз аихьӡарақәа, апроблемақәа, иҳалшар ҟалоит, убас сҳәар, ҳинтеллигенциа, ҳҵарауаа зааӡаз ашкол ауп, ауниверситет ауп. Убри азы иҳауз аихьӡарақәа, аиааирақәа, абри аусбарҭагьы аҵара аминистрра ҳәа зыӡбахә шәҳәо иадҳәалоуп. Декабр 12 рзы иазгәаҳҭеит аҵара аминистрра аиубилеи. Ари раԥхьаӡа акәны аҩыза аныҳәа ицаҳаӡбеит, ицымҩаԥаҳгеит, арҵаҩцәа ааԥхьаны, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩцәа аԥхьа иргыланы, убарҭ арҵаҩцәа пату рықәҵаны, убыс ирхаҭа аиубилеигьы аҵара аминистрра аусзуҩцәа убыс ицымҩаԥаҳгеит, аконцерттә программа ацҵаны, иҵегьы ԥшӡала аныҳәақәа рацәахоит, иҵегьы ашықәс арҵаҩы аицлабра сынтәа еиҭаҳазнеиуеит, анкьа ишааз сынтәа хәыҷык иҵегь аԥсахрақәак алаҳгалоит, уигьы ныҳәа духоит арҵаҩцәа рзы, арҵаҩы имш есышықәса ишымҩаԥаҳго еиԥш, убас аныҳәақәа сынтәагьы ԥшӡала иҟалааит, шәаднаҳәалаз ашықәс ҿыц ҳазҭалаз ашықәс иаҳзаанагаат аиааира дуқәа, аихьӡара ҿыцқәа, аԥышәа, аизҳара, насгьы аҵара алашара. Инал Соломон-иԥа, арҵаратә программа ҳазааҭгылозар, иарбан ԥсахрақәоу, иарбан ҿыцрақәоу шәызлацәажәарц ишәылшо? Акыр шықәса уажәы, шықәсык, ҩышықәса рыҩныҵҟа убри азҵаара шьҭаҳхуеит, аколлегиа аилатәараҿы иаҳҳәап, мамзаргьы иара аҵара аминистрра аҩныҵҟатәи аусурақәа анымҩаԥаҳго, убри азҵаара есымша ҵарны иқәсыргылоит, иаҳҳәап, уажәы аԥсуа бызшәеи алитературеи асааҭқәа иазоужьу. Убас ҳгәы иаанагоит иҵегьы ишырӷәӷәатәу, иаҳҳәап, ԥсышәала иахьымҩаԥымсуа арҵаратә процесс, иаԥсуам ашкол ҳәа зыӡбахә ҳҳәо, убрагьы иҵегьы иацклаԥштәуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, уагьы адҵа рымоуп апедагогикатә институт, ҵыԥх иабжьаҳгеит аԥсуа литература хазы абри аԥсуа школқәа рзы иҿыцу арҵагатә материал аиқәыршәара, насгьы рхаҭа асааҭқәа рацҵара, избанзар иаҳбоит апроблема шҳамоу аҳәынҭқарратә бызшәа аҵараҿы. Уи адагьы асааҭқәа рацҵарадагьы ҳазхәыцуеит, егьи иҟаҳҵазгьы маҷӡам, иҿыцу ижәбоит шәаргьы арҵагатә материал, арҵагатә шәҟәқәа, алагарҭатә классқәеи, нас уажәшьҭа 2023-тәи шықәса алҵшәа бзиа ҳауеит, сынтәа иалагӡаны ҳалагоит ашколқәа рынтәи ахәыҷқәа рзы анбан дырҵара. Иҳамаӡамызт уи аҩыза арҵагатә материал, авторцәа рыбзоурала убри аҩыза акомплект сынтәа ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәагьы ироуеит, алагартәатә, азыҟаҵаратә классқәа аԥхьа инаргыланы. Избанзар, иаҳбоит, ахәыҷы ашкол ахь даннеиуа, иаҳа дазааҟаҵарц азы абызшәа злаиҵаша имаӡамызт ахархәагақәа. Убри акомплект иацҵаауеит анбан, аусуратә тетрадь, аҩышьа ахьеиҵаша, раԥхьатәи анбанқәа ахьыҩуа абра шәҿаԥхьа иқәуп, даара сахьала ибеиоуп, аметодика ҿыц абжьаҳгеит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит иалахәу зегьы ари аус, убас лыҵшәа бзиала сынтәа ҳалагоит, ҵыԥхгьы ари ҳзы иааира духеит. Сынтәа уажәшьҭа аԥышәа иаҳнарбоит, ахәыҷқәа рдыррақәа ишацло, ҳгәыӷуеит ари асистема арҿыцуеит ҳәа, абызшәа аҵараҿы аԥхьа инаргыланы. Уи адагьы уацзаауеит еиуеиԥшым сахьаркыратә материал алакәқәа, нас асахьаҭыхразы альбом, уи адагьы абызшәа анбанқәа злауҵаша акарточкақәа, нас апазл захьӡу, ахәыҷы абри асахьақәа еизигартә азы абра ижәбоит, раԥхьатәи адаҟьақәа рҿы закә сахьақәа иҳамоу, абарҭ асахьақәа, ҳҳәап, ахәыҷы еизигаларц. Насгьы аҩбатәи акласс азы, ижәдыруеит, 2012-тәи шықәсазы иҭыжьын арҵагатә комплект «Ицаҳҵап аԥсуа бызшәа», уа аудио фаилқәагьы ацын. Ахԥатәи класс азы уажәшьҭа ихиоуп, аҭыжьразы ишьҭуп сынтәа, уигьы ԥышәа ҿыцхоит, ажәабжь бзиахоит ҳҵаратә системазы, абри анаҩстәи, ашьаҿанаҩстәи акласс азы арҵагатә материал аԥсуа бызшәа аҵаразы. Убас классцыԥхьаӡа ҳазнеиуеит, ахԥатәи, аԥшьбатәи, убас иҵегьы, маҷ-маҷ, шьаҿа-шьаҿала абри арҵагатә материал арҿыцразы, избанзар иаҳбоит ҳбызшәа аҳаракыра хәыҷ-хәыҷыла, хәыҷ-хәыҷыла иӡуеит, абызшәа уиаҟара инарзымдыруа ыҟоуп ашколқәа рыҩныҵҟагьы, ақалақь аума, ақыҭоума, уи еиуеиԥшым аҭагылазаашьа, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьоит, аха ҳаргьы ҳәынҭқар иахьынӡаҳалшо абри абызшәа аҵараҿы иреиӷьу аметодикеи, иреиӷьу аԥышәа ҳхы иаҳархәароуп. Убри азы убыс ҿырԥшыгас иаазгоит. Егьырҭ амаҭәарқәагьы, иаҳҳәап, Аԥсны аҭоурых ԥсышәала еиҭагоуп, ишьҭуп, аредакторцәа рахь иахәаԥшуеит. Сгәыӷуеит, урҭ рус иалгар, аҭыжьрахь иҳашьҭуеит уигьы иҿыцу арҵагатә материал. Насгьы раԥхьаӡа акәны иҭҳажьит аурыс литература 10-тәи акласс азы, уигьы иҿыцу арҵага шәҟәуп. Убас. Насгьы иҵегьы иҳаԥсахыз, иҳалшаз, ҵыԥх иалагӡаны ахԥатәи партиа ааҳгеит аабатәи, 10-тәи классқәа рзы Урыстәыла иҭрыжьуа арҵага шәҟәқәа, аурыс бызшәеи литературазы, Урыстәылатәи аҭоурых азы, азеиԥш ҭоурых азы, алгебра, хыԥхьаӡарала иугозар, 52 000 ҵыра иреиҳауп. Ҭабуп ҳәа расҳәоит Урыстәылатәи анапхгареи, Урыстәылатәи аҵара аминистрреи ахадареи. Ҳара атәыла ахадара ацхыраара, авагылара ҳарҭеит уи азҵаара аус аҿы, убас ҩышықәса рыҩныҵҟа иааҳгеит 200 000 инареиҳаны арҵагатә шәҟәқәа. Ари иааира дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар ахәыҷқәеи ҳҭаацәеи есымша ирыман апроблема абарҭ арҵага шәҟәқәа баҳаԥшаари, ашкол абиблиотекаҿы иаҟазаргьы жәытәтәиуп иҟоу, ирымоу. Насгьы уа иаҵшьыр исҭаху, иҟоуп арҵаҩцәа уи зыдзымкылаз, уи иаразнак лахь раҳҭоит, сара сахьаазгьы школқәак ҟалеит, комиссиагьы аусура иаҿуп, ажәытәтәи иаанзыжьыз, аҿыц шышьҭоугьы уи рхы иадмырхәар азин рымаӡам, уи ҽазныкгьы иргәаласыршәоит, уи аҩыза аҭагылазаашьа иҵегьы ҳԥылалар, даара ҿаӷәӷәала ҳцәажәалоит, адиректор аԥхьа днаргыланы, иҿыцу аматериал узнеи, ухы адуланы, аметод ацхыраара алагьы абас ҳазегь ҳаивагыланы, иҿыцу арҵагатә материал ахархәара, хымԥада, иаиуроуп. Жәаҳәарада, ҳара иҭҳажьуагьы, уигьы ҵыԥх иалагӡаны 18 000 цыра инареиҳаны ашколқәа ирзынархан. Убри зегьы инамаданы арҵагатә программеи арҵагатә методикеи убыс ҳазнеиуеит. Инал Соломон-иԥа, иаҳҳәарц ҳалшома, иахьатәи аамҭазы арҵага шәҟәыла ҳашколқәа еиқәшәоуп ҳәа, нас иагугьы ыҟоума, иаҳҳәап? Иашԥаам, иҟоуп уажәы аиҭаҭыжьрахь ишьҭоу арҵагатә материал, иҟоуп уажәы Урыстәыла иҭыҵуа аматериалқәа уа инаҳзымхо, школқәак, ҳәап, классқәак, ахәыҷқәа ахьырацәоу, мамзаргьы зны-зынла школк аҟынтәи даҽа школк ахь ианиасуа, уагьы азымхара ацәырҵуеит, аха убри маҷ-маҷ ҳаргьы аӡбара ҳаҿуп, аха 90% ҵыԥхи ҵыԥхцәеи рыла убарҭ азҵаара ахәыҷқәа ирызхаша иҳаӡбеит. Ҵыԥх аԥхынра саан Казань, Татарстан, уа иҳаман аҵара министрцәа жәларбжьаратәи афорум, 30 ҳәынҭқарҟантәи аминистрцәа ҭааит уи афорум, Аԥсныгьы аналаԥхьаӡаны. Уа ҳаицәажәеит Урыстәылатәи аҵара министр Сергеи Кравцови ҳареи, уа абри арҵага шәҟәқәа азҵаара цәыраҳгеит. Иаргьы адгылара аиҭеит амилаҭтә компонент агәылагара. Иаҳҳәап, уажәы Урыстәылатәи аҭоурыхоума, аурыс бызшәоума, алитературоума, убра ҳара ҳмилаҭ ианаало, ҳмилаҭ иаҭаху, иаҳа ихадоу ҳәа иҳаԥхьаӡо убра агәылагалара азин ҳаиҭеит. Иаҳҭаху шьҭа ҳаспециалистцәа ааидкыланы, Урыстәылатәи аспециалистцәа дара рышәҟәҭыжьырҭа абас аусуцәа ҳалагар азин ҳамоуп. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҿы ҳаҟоуп. Ишаҳбо еиԥш, араҟа мҽхакы ҭбаала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Инал Соломон-иԥа, аҵыхәтәаны ишԥаҟало ара аҭагылазаашьа изеиԥшрахо, ицо аусурақәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар? Ааи, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҿы ҳапланқәа рацәоуп. Ижәдыруеит, ҵыԥхцәеи аусурақәа цон, ахы ԥсахын, ауадақәа ҿыц аҵоуп, ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо, асеминарқәа ахьымҩаԥаҳгаша. Убыс сынтәагьы ижәбоит абри акорпус, аколлеџь иавагылоу, арагьы ауадақәа ҿыцқәа ҟалоит. Ҳгәы иҭоуп Сириуси ҳареи аусеицура, избанзар ҳхәыҷқәа IT коллеџь иҭоуп. Аинформатика иадҳәало, аматематика иадҳәало азанааҭқәа ҳарҿиар ҳҭахуп ари ахыбраҿгьы. Сынтәа иазгәасҭар сҭахуп, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь 120 шықәса ахыҵуеит. Аригьы рыцх дууп, ныҳәа дууп ҳа ҳзы, убас ари аусбарҭа ҳхьчарц азы, аԥхьа ҳаҳгарц азы абарҭ аусқәа мҩаԥаҳгоит. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иахаҵгылаз зегьы, ҳҩызцәа, Аԥсны Ахадара, аусзуҩцәа ара аџьабаа збо, зегьы-зегьы абас ҳаицхырааны, сгәыӷуеит, иаарласны шықәсык, ҩышықәса рыҩныҵҟа ари еицааҳартып, ари акорпус. Насгьы ижәдыруеит, арантәи общежитие аҟан, анхарҭа ҭыԥ аҟан, уигьы аиҭашьақәыргылара ҳазхәыцуеит. Ашҭа бзиа амоуп аколлеџь, уагьы иҟауҵаша рацәоуп. Уажәы аколлеџь амчқәа ала асварка ҟазҵо аусзуҩцәа рзы ахыб ҟалоит. Уаанӡа авторемонтный цех ҟаҵан. Амашьынақәа рыҭашьақәыргыларазы даараӡа оборудование бзиа рымоуп уажәшьҭа. Уи адагьы автошкол аартуп, ахәыҷқәа азин рымоуп, ара аҵара ахьынӡарҵо амашьынахәцара азин роурц, уигьы лҵшәа дууп аколлеџь азы. Убыс маҷ-маҷ ҳазнеиуеит, еиҭашьақәҳаргылоит. Ари ҭоурых ду змоу усбарҭоуп. Анкьа индустриалтә техникум акәын, еицырдыруа аҵарауаа араҵара рҵон, аус руан. Убри азы сгәыӷуеит, абас ҳамчқәа еилаҵаны, аҳәынҭқар аԥхьа инаргыланы, ҿыц ҳазнеип ари аусбарҭа. Абри аиндустриалтә техникумқәа ҳанрылацәажәо, иазгәашәҭарц сҭахуп, иаҳҳәап, Урыстәыла шәеиԥыларақәа руак аҿы абри азҵаара акырӡа шәшалацәажәаз аӡбахә ҳаҳахьеит, убраҟа еибышәҳәаз ҳшәырдырырц сҭахуп. Ҵыԥх салахәын Урыстәылатәи афорум, абри занааҭҵара иазкыз афорум, уа исыман аиԥыларақәа Урыстәылатәи аҵара министр напхгареи сареи. Убыс иҳаӡбеит ҳколлеџьқәа зегьы, Аԥсны иҳамоу дара рколлеџьқәа русеицура ҳалагарц. Исыҩхьеит ашәҟәы Кравцов Сергеи иахь. иаҳҭахуп уажәы адиректорцәа рыбжьара афорум аҟаҵара, дара-дара еибабаларц, дара-дара аԥышәа еимырдаларц. Иаҳҳәап, уажәы Шәачеи аколлеџьқәа даара ԥышәа бзиа рымоуп, ахаҭабзиара ҳаракуп, уахьгьы цаларц, даргьы арахь иаҳзааларц, мамзар иаҳзеиԥшу программа, курсқәа алаҳгалар ҳалшоит. Убри аҩыза аусура ҳгәы иҭоуп ҳаԥхьаҟагьы. Сириус аӡбахә сҳәеит, даргьы адгылоит, дара рыпрограммақәа ҳадыргалар рылшоит, рметодика, рырҵаҩцәа аашьҭны, ҳарҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы убри аҩыза ацхыраара ду ҳарҭоит. Уаанӡагьы 2021-тәи шықәсазы Белоруссиа сцахьан, Минск ҳахьааз уагьы ҳалацәажәеит ҳколлеџьқәа рҵаҩцәа рзанааҭ ашьҭыхразы. Дара ирымоуп апаркқәа, технологиатә паркқәа. Убрагьы дара иҳадыргалеит, ԥшӡала уигьы ҳхы иаҳархәалар ауеит, Тҟәарчал коллеџь, дара ринститути, занааҭтә ҵаразы аинститут рымоуп, аиқәшаҳаҭра абжьаҳҵеит, уагьы иарбоуп абас ҳусеицура. Сынтәагьы сгәыӷуеит, Белоруссиоума, Урыстәылоума, абри азанааҭ ҵара иҵегьы аҳаҭыр шьҭаҳхуеит ҳәа, избанзар иаҳбоит ишаҳзымхо асантехникцәа, афымцалашара иадҳәалоу аспециалистцәа, уажәы асварка ҟазҵо, абри даараӡа исгәаԥхоит абри абжьгара, избанзар Урыстәылагьы ижәдыруеит, азарад ҳаракы змоу илафахәы даараӡа ибзиоуп, избанзар уажәы аргыларақәа ахьцо Аԥсныгьы иаҳбоит ишаҳзымхо абарҭ аспециалистцәа, асварка иазку занааҭ змоу. Ҳаушьҭымҭацәа иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы Урыстәыла аҵара рҵоит, иҟоу анаҩсангьы аҿыц еимадарақәа ҳәа акыр шьақәыргылоума ҳаамҭазы, иаҳҳәап? Ааи, уажәы ҿыцу сынтәа ҳгәы иҭоуп аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵарц Владикавказтәи ауниверситети ҳареи, нас Мичуринск иоуа ақыҭанхамҩа иадҳәалоу ауниверситет ҳареи иҳаман аиҿцәажәара, даргьы ҳзаауеит, дара рахьгьы ҳцар ҳҭахуп, ақыҭанхамҩа иадҳәалоу аспециалистцәагьы даараӡа иаҳҭахуп, абаҳчазы, ҳәап, аарыхразы абарҭ атехнологцәа. Убри ахырхарҭа ҳамоуп. Нас Белгород иҟоу уигьы аграртә қыҭанхамҩа университет, урҭгьы ирҭахуп ҳусеицура. Убыс хԥа-ԥшьба усбарҭақәа иҵегь иацҵахоит сынтәа абри жәларбжьаратәи ҳаимадарақәа рҿы. Инал Соломон-иԥа, Белгород анышәҳәа, нас, уаҟа аҵара зҵо ҳастудентцәа ыҟоуп, рҭаацәа, нас, ара иҟоуп, уа аҭагылазаашьа зеиԥшроу шәдыруеит, убри аганахьала ишәҳәарц шәылшоит. Ааи, уигьы даара ҳацклаԥшуеит, даара ҳацәшәоит абри аҭынчымра иҟоу уи араион аҿы, есымша ҳарацәажәоит ауниверситет анапхгара, даргьы ҳзаауеит уажәы мшқәак рышьҭахь. Аҭагылазаашьа шыҟоу ҳзеиҭарҳәоит зегьы инарҵауланы. Уажәазы ԥҟьарада хар рымамкәа аус руеит, аха ҳгәыҽанызаара есымша иҳамоуп, абри аибашьра еилгандаз ҳәа Анцәа ҳиҳәоит, убри азы сынтәагьы сгәыӷуеит, зегь маншәалахоит, ԥырхагада рҵарагьы хдыркәшоит, рԥышәа рыгәра ирҭиуеит, сынтәагьы иҿыц изҭаххо аҭаларазы азин роуеит. Белгородтәи атехнологиатә университет даара ҳара пату ду змоу, ахаҭабзиара ҳаракы змоу усбарҭоуп. Уи адагьы уажәы раԥхьа иаҳгеит аолимпиадақәа, МАДИ, Москватәи автомобильтә институт аҵарахьы зҭаху урҭ азин рымоуп олимпиада аҽалархәра, афинанстә университет ҳабжьаргеит олимпиада, урҭгьы уажәы ашықәс анҵәамҭаз саҟан иреиҳаӡоу економикатә школ, высшая школа экономики, уагьы аиҿцәажәара ҳаман аректори сареи, ҳусеицура аплан ҳалцәажәеит, дара ирымоуп аинститут аҵара ахаҭабзиара ашьҭыхразы. Уигьы даараӡа иаҳгәаԥхеит, ридеиақәа, рызнеишьақәа, адиректорцәа ашколқәа рҿы рквалификациа шьҭырхуеит, Урыстәыла ашколқәа рҿы даргьы арахь иаҳзаар, ари насыԥ бзиахоит. Аҵыхәтәантәи азҵаара, нас, Аԥсны ҵыԥх Актәи ашықәс азы Аԥсны иаҵанакуа ашколқәа рҿы акырџьара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыжәгеит, аха иҵегьы изҭаху ыҟоуп, сынтәа уи аганахьала шәусурақәа иацҵахома? Уажәы, хыхьла иаҳҳәозар, 50 усбарҭа ҟалеит ҵыԥх иалагӡаны аиҭаҿыцрақәа ахьыҟалаз, ари аинтернатқәа хԥа, ахәыҷбаҳчақәа хәба, 40 ашколқәа, убас иҵегьы аколлеџь уҳәа аусурақәа ахьалаго, аспорт школқәа. Араион цыԥхьаӡа абас Аԥсны Ахадара рыцхыраарала, араион Ахадара рыцхыраарала аусбарҭақәа ирыгу ҳбоит, иацаҳҵоит, амаругақәа роума, иара ахаҭа ҭагылазаашьоума, ахыб иаҳҳәап, Кындыӷтәи ашкол аҿы иԥсахын ацыԥх иалагӡаны, Мықәтәи ашколқәа рҿы иԥсахын ԥенџьырқәа, убас иҵегьы аинтернат аҿы ашьышьмақәа, аҽыкәабарҭақәак ҟаҵан Аҟәатәи аинтернат аҿы, Очамчыратәи аинтернат аҿы, актәи аихагылаҿы уаагьы ҿыц ҳазнеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара цхыраарала ауадақәа, акоридорқәа. Иҵегьы иҟаҵатәу рацәоуп, уи азы сынтәагьы сгәыӷуеит, афинансқәа ҳаԥшаауеит. Ижәдыруеит усгьы, афымцалашара иадҳәалоу азҵаара даара иҵарны иқәгылоуп, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадагьы уажәы иԥыларақәа рҿгьы иаҵишьит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр ирыдиҵеит абри азҵаара аӡбаразы, ҳаргьы иахьынӡаҳалшо ҳрыцхраауеит. Абри ихадоу маругақәа роурц азы, амца зладырцәаша аӡы ааигәа иҟаларц азы, нас зынӡаск ибзиахоит асигнализациа, школ цыԥхьаӡа иҳаур, авидеокамера. Уигьы аҭахуп, убас маҷ-маҷ азҵаара ҳаӡбароуп, избанзар ари ахәыҷқәа ргәабзиароуп, ахәыҷқәа рыԥсҭазаара хьчатәуп. Издыруеит, аӡынра уажәы ҳҭоуп, иҟоуп ашколқәа ахьҭа ахьыҟоу, ақыҭа школ аҿы, ақалақь школ аҿгьы ахьҭа ахьыҩноу, убри азҵаара макьаназы уахьы уажәраанӡа иаҳзымыӡбацызт, аха ҳазнеилароуп, маҷ-маҷ, шьаҿа-шьаҿала, ҳамчқәа ахьынӡалшо, абри азҵаара даараӡа ҳацклаԥшыроуп. Уажәы мышқәак раԥхьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи ҳалацәажәон ашьышьмақәа рызҵаара. Иҟоуп ашколқәа адәахьы иахьыҟоу, мамзаргьы аҩныҵҟа иахьыҟоу, аха рҭагылазаашьа ахьыбааԥсу, аӡыхь ахьымнеиуа, аӡыԥха ахьыҟам, аригьы агәабзиара иадҳәалоуп. Урҭ азҵаарақәа сынтәагьы ҽазнык ҳазнеиуеит, иҳадиҵеит рыԥхьаӡара абарҭ ашьашьмақәеи, нас аспорт площадкақәеи ахьаагоу, сынтәа иалагӡаны убри ҳҵар ҳҭахуп. Аҳәынҭқарра ацхыраарала, ҳҩызцәа, Аԥсны аҩызцәа рыцхырааралагьы убыс ҳазнеиуеит. 2023-тәи аҵарашықәс ианалагоз, шәареи сареи аиҿцәажәара мҩаԥаҳгеит, убысҟан ишәҳәеит, нас, акадртә зҵаарақәа рганахьала апроблема шыҟоу, арҵаҩцәа разымхара, амаҭәарқәа рырҵаҩцәа. Иахьатәи аамҭазы уи аҭагылазаашьа шԥаҟоу, шәылшама, иаҳҳәап, школқәак рҿы уи апроблема аӡбара? Школқәак уи жәаҳәарада ирылшоит, иаҳҳәап, уажәы арҵаҩык даназымхо иԥшаара, аҿаргьы неиуа издыруеит, абас ауниверситет ианалгалакгьы, иаразнак апрактика ашьҭахь ашкол ахь ишнеиуа, аха уи даараӡа имаҷуп, ахыԥхьаӡара иҳазхаӡом. Уи лҵшәа дууп ҳәа сгәы иаанагаӡом, избанзар уажәы ахыԥхьаӡарала иаҳгозар, 600-ҩык иреиҳауп арҵаҩцәа разымхара. Уа иҟоуп иҭацәу штат, уа иҟоуп занааҭла аус зымуа арҵаҩцәагьы. Убри зегьы еицуҵозар, 600-ҩык реиҳауп арҵаҩцәа разымхара. Ҿырԥшыгас иаазгоит, уажәы аматематика арҵаҩцәа 83-ҩык азхаӡом. Аурыс бызшәеи литературеи 70-ҩык, атехнологиа, аџьаусҳәаҩ 26-ҩык, алагарҭатә классқәа 75-ҩык, убыс еиуеиԥшым амаҭәарқәа. Иаҳараӡакгьы абри апроблема ахьыҟоу ақыҭа школқәа рҿы акәу, ақалақь школқәа рҿы акәу, иаҳҳәап, мамзаргьы уи зехьынџьара еиԥш? Еиԥшызар ҟалап, уажә процентла иҵегь иҭаҳҵаар ҳалшоит, аха ақалақьоума, уажә ақыҭоума, аха ақыҭахь ижәдыруеит, еиҳа иуадаҩуп аҿар рнагара, абжеиҳара аусура ақалақь ахь иаауеит, убри азы ақалақьқәа даргьы иҭагылазаашьа еиԥшӡам, уажәы Гәдоуҭа араионгьы ҳгозар, уажәы Гәдоуҭа ақалақьгьы уагьы азымхара рацәоуп. Уажәы ақыҭагьы, уажәы ҳәарада, уагьы анкьа иааз арҵаҩцәа аанхазар, ԥышәа бзиа змоу асовет аамҭазы аҵара зҵоз, аҿар рнагара даараӡа ицәгьоуп, иуадаҩуп. Шәеилкаауп. Анаҩстәи сызҵаара, аметодика ҿыц аус адулара акәын исызкыз, аха раԥхьатәи азҵаараҿы маҷк акәзаргьы уи аҭак ҟашәҵахьеит, нас иҿыцны иҭшәыжьыз, аха убри иахьатәи аамҭазы уажәшьҭа ашколқәа рҿы иалагалоуп иахьынӡеилыскаауа. Иара арҵаҩцәа ишԥарыдыркылеи, иазыхиоума ҳарҵаҩцәа иҿыцу, ирыдыжәгало аметодика ҿыц ала ахәыҷқәа дырҵара? Ииашаны ҳаилыркаап ҳәа сгәы иаанагоит, уи ргәы иалсрым ҳәа. Аԥсуа бызшәами шәызлацәажәо? Уажәы иаҳбеит, шықәсык, ҩышықәса рыҩныҵҟа аҩбатәи акласс азы иҳархиаз Ада Алықьса-иԥҳа аԥхьа днаргыланы ашәасага шәҟәы, даараӡа алҵшәа бзиа ҳанаҭоит, агәаҳәара рымоуп арҵаҩцәагьы, ахәыҷқәагьы, еиҳаҳәоит иҵегьы инарзымхо, ианбаҭшәыжьуа ҳәа, рхалагьы иаархәар рҭахуп. Уигьы уҩыза алшара ҳазхәыцхьеит, сынтәа ашәҟәҭыжьырҭа убыс ҳара ицаҳаӡбеит, ихәыҷык инацҵаны атираж, изҭаху зегьы-зегьы абызшәа аҵара зҵар зҭаху иааихәартә еиԥш аҭагылазаашьа иоурц абас иҟаҳҵеит. Избанзар, алҵшәа бзиа ҳанаҭоит, аихьӡарақәа рымоуп ахәыҷқәагьы. Уажә ҿырԥшыгас иаазгоит, ус исаҳахьеит арҵаҩцәа рҟынтәи аԥхынра ирҵаз, нас ҽааны ианааиуа ирхашҭӡом. Избанзар, аметодика убас иӷәӷәоуп, ахәыҷы ихаҿы есыҽны, есымша, есурок иаанхоит. Иацы ииҵаз иахьа ихашҭӡом. Уаҵәы ииҵо убас шьаҿа-шьаҿала еиқәыршәоуп аурокқәа. Насгьы убас ҳазнеиуеит ҳаргьы литература. Ахәыҷы еиликаароуп иара абри аихьӡарақәа шыҟаиҵо. Есурок абри идыррақәа шацло, иаргьы ибоит, иара, ишԥасҳәари, абри прогресс, абри амардуан дыхәноушәа, убас еиқәыршәоуп ахаҭа процесс, арҵаратә процесс. Арҵаҩцәа ирыдҳәалоу даҽа зҵааракгьы, нас, шәазааҭгыларц сҭахуп, иаҳдыруеит, акырынтәгьы ҳалацәажәахьеит, уи иҭыхынгьы дҳарбахьеит, арҵаҩцәа рквалификациа ашьҭыхразы, рыҩаӡара ашьҭыхразы аҵара аминистр еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿнакаауеит, имҩаԥнагоит. Убырҭ рылҵшәақәа шәазааҭгыларц сҭахуп, насгьы иҵегь иацышәҵома уи аус аԥхьаҟа? Ааи, уажәы апроект зныкымкәа ҳалацәажәахьеит, 2012-тәи ашықәс инаркны ҳалагеит жәларбжьаратәи, аӡынтәи, аԥхынтәи ашкол ашықәс арҵаҩы. Ари апроект амҽхак даара иҭбаахеит, ашколқәа рызегь аԥхьара рыман, аха зегь адкылара даараӡа ицәгьоуп, аха абас 100-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа есымша иалахәын. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа рҿы, математика, афизика, абиологиа, ахимиа, аурыс бызшәа, аԥсуа бызшәа, англыз бызшәа, абаҩрҵәыра ҵыԥх раԥхьаӡа акәны иалаҳгалеит. Даараӡа иргәаԥхеит ҳарҵаҩцәа абаҩрҵәыра мҩаԥызго, алагарҭатә классқәа, ашколқәа рынӡаҵара ахәыҷбаҳчақәа рзы уагьы уаҩыза хырхарҭа аҟан. Изхысҳәаауа, арҵаҩцәа абри аицлабраҿы, Урыстәыла зегьтәи аицлабраҿы ашықәс арҵаҩы ҳәа убра аиааира згахьаз алауреатцәа убырҭ ааԥхьаны, уи рҩыза ашкол мҩаԥаҳгоит, сынтәа ахәбатәи уажәы аӡынразы иаарласны уигьы еиҿаҳкаарц ҳгәы иҭоуп. Изхысҳәаауа, даара профессионалтә ҟазара ҳаракуп иҳазаауа асасцәа. Аԥсныгьы иреиӷьӡоу арҵаҩцәа, зхы аус адызуло ирылаҳҳәоит, даргьы ҳзымҩаԥыргоит асеминарқәа. Изхысҳәаауа, ԥышәа имадара, аквалификациа аизырҳара, убри аҩыза азнеишьа убра иҳамоуп. Насгьы уажәы апандемиа ашьҭахь ҳалагеит, еиҭа ҳацыркуп Нхыҵ Кавказтәи федералтә университети ҳареи русура. Уагьы уажәшьҭа дареи ҳареи русура иабзоураны, 2014 шықәса раахыс 2000 инареиҳаны арҵаҩцәа рквалификациа шьҭыхын, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рҿы аурыс бызшәа, абаҩрҵәыра арҵаҩцәа, алгартатә классқәа рырҵаҩцәа, убас аԥхьара рыман, уи адагьы аҳәынҭқарраҿы аус зуа аспециалистцәа еиуеиԥшым аминистррақәа, комитетқәа, еилакқәа зегьы аԥхьара рыман, уагьы ихысит абарҭ акурсқәа рквалификациа аизырҳаразы, азиндыррҩ ҳәа убарҭ азҵаарақәа, азакәан иадҳәалоу азҵаарақәа, дара рсистема, ҳара ҳсистема Урыстәылатәи злеиԥшу, злеиԥшми, убарҭ азҵаарақәа иалацәажәо. Убыс сынтәагьы сгәыӷуеит убри аус иацаҳҵоит ҳәа. Инал Соломон-иԥа, анаҩстәи сызҵаара маҷк иаартызаргьы ҟалоит, аха ииашаны еилышәкаауеит ҳәа сгәы иаанагоит, зегьы ргәы иҵхоит, зегьы ҳгәы иҵхоит аҵара-дырра ашколқәа рҿы ахаҭабзиара аҩаӡара ахьынӡаҟоу. Убри инадҳәаланы анаҩстәи сызҵаара шьақәгылоуп. Аҵара ахаҭабзиара шыҟаҵәҟьоу аилкаара иалнаршома имҩаԥыжәго олимпиадақәа, аԥышәарақәа, агәаҭаратә усурақәа? Олимпиада мацара акгьы уныҳәаӡом. Ҳахәаԥшуазаргьы, иахьа олимпиадагьы зны-зынла иҳамаӡам аиааира зго. Уигьы иҳанаҭоит информациа ҿыц, иаҳҳәап, аматематика уозар, ҩышықәса дҳамаӡамызт ибзиаӡаны изҩыз, изҳасабыз. Уигьы ҳанаҭоит адырра, хыхь исҳәеит, арҵаҩцәа разымхара, уи акы, насгьы арҵаҩы истатус ашьҭыхра шаҭаху. Мызкқәак раԥхьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Гьаргь-иԥа ҳаизигон, убарҭ апроблемақәа ҳалацәажәон, дҳазҵааит, иҟаҵатәу ҳәа ҳгәаанагара ҳҳәеит. Уи алафахәы ашьҭыхра, уи арҵаҩы истатус ашьҭыхра, еиуеиԥшым алшарақәа иоурц, асовет аамҭазы иаҟаз, аҳәап, убарҭ альготақәа иоурц азы, насгьы рхаҭа ашкол шьақәыргылара, арҵаҩы дахьнеиуагьы иԥхарразароуп, аӡы аҟазароуп, ашьашьма еиқәшәазароуп, ахәыҷы изгьы, арҵаҩы изгьы. Убри азнеироуп абри ахыбра аҩныҵҟа аԥсҭазаара шԥоу ҳәа. 10 шықәса рыҩныҵҟа уи азҵаара ҳзымыӡбазар, аха иҵегь ҳаԥхьа даҽа 10 шықәса ҵыр ҳашԥаҟало? Убри ҳазхәыцны, ҳазхәыцны, еиҳа амчқәа зегьы еилаҵаны, агәабзиареи аҵареи иадаҳҳәалап ҳәа сгәы иаанагоит. Арҵаҩгьы дҟалар цазы иҟаҵатәу ҳәа, апрестиж адагьы, алафахәы адагьы иҵегь иҟаҵатәу, иаҳҳәап, уигьы ҟалар, аха ахаҭабзиарагьы ишаанхо иаанхаргьы ауеит. Даҽакала ҳазымнеир, арҵаҩы дазааҳамҵар ишақәнаго ала, арҵаҩцәа ииашаҵәҟьаны зус згәаԥхо ахәыҷқәа рахь инаҳамгар. Убарҭ азҵаарақәа рацәоуп еидҳәалоу, зны-зынлагьы ус арҵаҩцәақәак ус исарҳәоит, Урыстәылантәигьы иаҳзааз абарҭ иреиӷьӡоу арҵаҩцәа, ашкол ахь даннеиуа абри аҩыза ауаҩы раԥхьа инаргыланы ахәыҷы изоуп дызнеиуа. Алафахәы азы акәӡам, апрестиж азы акәӡам, избанзар ари имиссиоуп. Убарҭ арҵаҩцәа еиҳа-еиҳа иҳахар сҭахуп. Змиссиа аԥхьа игылоу, зхы аус адызуло, абарҭ еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа сызҿу, убрагь иалахәу зны-зынла алҵшәа ҳарҭаӡом, русура рыԥсахӡом. Иоуп, ииашаҵәҟьаны аҿар бзиа, мамзаргьы акыр шықәса аус зухьоу даҽакала иахәаԥшуа русура, аформатқәа зыԥсахуа, аметодика зыԥсахуа, аха иоуп ушьҭа иаҟара изҭахым. Ишыҟоу иаашьцылеит, абарҭ жәытәтәи аума, аҿатәи аума азнеишьақәа. Иԥсахтәызар, иаҳҳәап, убри аганахьала џьара акы. Убри уагьы ахырхарҭаҿы, аха шәымбо, арҵаҩцәа азымхара ахьыҟоу, уи зызҵаара аӡбара даараӡа ицәгьоуп, иуадаҩуп. Аконкуренциа аҟазҭгьы, уажә жәларак ашә илагылазҭгьы усҟан иалаҳхуан, аха уажәы алхра даараӡа ицәгьоуп. Акадртә зҵаара зехьынџьара игылоуп, Урыстәылагьы игылоуп, Урыстәылагьы уи азҵаара аӡбара иаҿуп, арҵаҩцәа рызхаӡом, аматематикцәагьы, афизика мҩаԥызго. Убас еиԥш абарҭ даараӡа истратегиатә зҵаароу ҳәа исыԥхьаӡоит убри акадртә азымхара. Инал Соломон-иԥа, аҵара аминистрра шәгәы иҭоума аԥхьаҟа, иаҳҳәап, анкьа ишыҟаз еиԥш ахәыҷтәы лагерқәа Аԥсны реиҿкаара, ус еиԥш акыр шәгәы иҭоума аԥхьаҟа? Ааи, ҳгәы иҭоуп, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа ацыԥх иҳадаиҵеит убри азҵаара аӡбара. Раԥхьаӡа акәны иргылахоит алагер ашьхаҿы, Уаҭҳара анаҩс Пыв, убри аҭыԥ аҿы, уа ҵыԥхгьы ижәдыруеит, аамҭалатәи алагер аԥҵан. Уи адагьы ауат ҳара имҩаԥаҳгахьеит аҵара аминистр амчқәа ала, апандемиа ҟалаанӡа убри аҩыза аамҭалатәи алагер иргылан уа еиуеиԥшым ахыбрақәа аамҭалатәи аԥхынразы. Сынтәагьы убри аҩыза аус иацаҳҵар ҳҭахуп, аха уажәшьҭа ишьақәыргылан убра иҟалартә еиԥш иқәҳамго, ауаа ахьынхо, ахәыҷқәа ахьынхо, арҵаҩцәа ахьаанкылаша, убри аҩыза алагер 80-ҩык рызхаша. Ҳаҿуп уажәы адизаин ааҵара, иреиӷьӡоу архитекторцәа ҳаԥхьеит Урыстәылантәи, ҳахәаԥшуеит, даргьы даараӡа иргәаԥхеит аидеиа, убри апроект, сгәы иаанагоит, алҵшәа ҿыц анаҭоит ҳҵаратә системаҿгьы, избанзар ахәыҷқәа рыԥсы ахьыршьо аԥхынра иалагӡаны даараӡа ак ду амоуп. Ҳаԥсабарагьы рбап, ҳашьхақәагьы рҵап. Уи адагьы даҽа зҵаарак уахәаԥшуазар, уажәы аибашьра анцоз, аибашьцәа лассы-лассы ирыздырӡомызт амҩақәа, амҩахәасҭақәа ашьхаҿы иҟоу, убригьы зны исыҵарҳәан, убри сазхәыцуан, убри ахырхарҭагьы убри иабжьаҳгоит, ҳхәыҷқәа, ҳҿар иҵаҳааӡауа, ҳаԥсабара рдырырц, ҳабна рбарц, ҳашьхақәа, ашьхаҿы иныҟәарц, уи адагьы аҵарагьы рҵарц, ҳаԥсуара ныҟәыргарц, избанзар уа, ижәдыруеит, хәыцшьа аҽаԥсахуеит, аамҭа даҽакала имҩаԥысуеит, уи азы убри зегьы еицҵаны ҳазхәыцит, убри ҟаҳҵар ҳҭахуп. Насгьы аԥшаҳәаҿы, Гагра араион аҿы иҳамоуп анкьатәи АПТУ атехникум ахьаҟаз, убри аҭыԥ аҿы ҳазхәыцхьеит, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадагьы дадгылоит, Урыстәыла аҵара аминистр адгылоит, дареи ҳареи иҟаҳҵар ҳҭахуп аԥхынтәи аԥхьа инаргыланы алагер. Убра аԥсшьарҭа ҭыԥ ҳәа ҟалап, нас аҵара рҵартә еиԥш, азанааҭтә ҵара ҟалартә еиԥш, уа, иаҳҳәап, арҵаҩцәа рзы конференц-залқәа ҳзыҟаҵар, уагьы имҩаԥаҳгаларҭа абарҭ рҩыза аԥхынтәи аӡынтәи ашколқәа, убри рзы аҭагылазаашьа ҟаҳҵар ҳҭахуп, смена Артеки рыцхыраарагьы ҟалоит. Иақәшаҳаҭуп, напы аҵаҳҩеит, ижәдыруеит, ҵыԥх аиқәшаҳаҭра, сынтәа Артеки ҳареи аусуцәа ҳалагоит. Изхысҳәаауа, убарҭ амчқәа иҳамоу, Урыстәыла ацхыраара ду алагьы, ҳара ҳацхыраара алагьы ицаҳарҵоит убри рзы алагерқәа. Инал Соломон-иԥа, нас, ишәгәалашәоит ҳәа сҳәар, сыздырам, сиашахома, аха нас асовет аамҭазы иҟан аԥсшьарҭатә базақәа ара ҳара ҳтәылаҿы, Урыстәылантәи арҵаҩцәа абраҟа иааны рыԥсы ршьо ус еиԥш азгәаҭаны ишәымоума? Иаҳҳәап, уи шәара аус еицыжәуеит, дара лассы-лассы иаашәыԥхьоит ҳарҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы. Анаҩс аԥсшьарақәа азгәаҭаны ишәымоума аԥхьаҟа? Аԥсшьара мацара уи ҳазымхәыцӡацызт, аха уигьы ҳзыҟаҵар, уажәы абри аԥхынтәи ашкол иалагӡаны даргьы Даараӡа иҭабуп ҳәа ҳарҳәоит, избанзар август анҵәамҭазоума, уажәы аӡынрагьы ианаауаз, убыс гәаҳәара ду рыман, лгәалаҟазаара шьҭыҵуан, избанзар Урыстәыла уҩыза аԥсабара рымаӡам, аҳауа цқьаӡа, амшын цқьаӡа анырбо, даараӡа ргәы изҳауеит. Схысҳәа, уигьы ԥсшьароуп дара рзы. Проект ҳа ҳтәоуп, еилкаауп, ҳара иаԥшьаҳгеит, аха иара ус мацара аԥхьара рыҭазҭгьы, ҳарҵаҩцәа Урыстәыла иҟоу, иреиӷьӡоу арҵаҩцәа роума, иара ус агәаҳәара змоу квотак ҟаҵаны, ҳамҭаҵас абарҭ арҵаҩцәа, ҳколлегацәа ааԥхьара шәаҳҭоит, путиовкақәа ҳала, асовет аамҭазы ишааз еиԥш. Изаҟаҳамҵари, иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аидеиа бзиа, азҵаара бзиа иқәшәыргылт. Аҵара аминистрра анашьамҭақәа аԥышәҵеит. Абри шәара хықәкыс ишәымаз, изызкуи дара? Ҵыԥх раԥхьаӡа акәны ҳазхәыцит аҵара аминистрра иатәу амедалқәа. Урҭ иахьӡаҳҵеит азеиԥш ҵарадырраҟны ҳаҭыр зқәу аусзуҩ, насгьы азанааҭтә ҵарадырраҟны ҳаҭыр зқәу аусзуҩ, убыс иреиԥшым амедалқәа, ахәыҷбаҳчақәа рҿы аус зуа арҵаҩцәа рзы, ашкол аҿы аус зуа арҵаҩцәа рзы хазы, насгьы ихарҭәаау аҵара рызҭо аспортсменцәа ҳамоуп, ааӡаҩцәа ҳамоуп, урҭгьы хазы иалаҳкааит, убыс ҳаицхәыцит. Сынтәа сгәыӷуеит, убри ҳадаҳкылоит, аиҳабырагьы идҳарбоит, апроект ҳамоуп, убригьы арҵаҩы иаҳаҭыр, хыхь зыӡбахә сҳәаз, шьҭнахуеит. Иҳамоуп иреиҳау ахьӡ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа, аха абри аҩныҵҟатәи аусбарҭатәи ахьӡқәеи амедалқәа ҳамаӡамызт иахьа уажәраанӡа. Убригьы абжьаҳгеит, сгәыӷуеит, аригьы алҵшәа бзиахоит. Ишәдыруеит, аҵарадырра иазку проект ҳамоуп Аԥсуа телехәаԥшраҿы. Ашықәс ҿыц аламҭалазы 10-тәи, 11-тәи акласс аҵаҩцәа астырраҭарахь ааԥхьара рысҭеит, даараӡа аинтерес сыман абарҭ ахәыҷқәа рхәыцшьа, иахьатәи аамҭазы ҳашкол ԥсҭазаара шрыдыркыло, иргәаԥхо, иргәамԥхо. Аиаша шәасҳәоит, иџьасшьаз шәасҳәоит, дара ирҭахуп ԥсыуала аҵара рҵарц, ԥсышәала, маҭәарқәа зегьы, ихаҭәаау аԥсуа школ аҿы аҵара рҵарц. Ус анакәха, инаӡо аԥсуа школ аартра аԥеиԥш амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ас еиԥш апроект шәазхәыцхьоума, аус адышәулома? Аԥхьа инаргыланы ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп апрограмма, абри аҩыза апрограмма ахьеиҿышәкаауа, зныкымкәа саргьы сахәаԥшхьеит, салахәын, сколлегацәа алахәын, иаргьы зыӡбахә шәҳәаз избеит, ахәыҷқәа рыҿцәажәараҿы ргәаанагара саҳаит. Инаӡо аԥсуа школ зныкымкәа ара аҵара аминистрраҿы саргьы аусура салагаанӡа иалацәажәахьан, еиуеиԥшым апроектқәа еиқәдыршәахьан, аха са сгәаанагарала даараӡа ицәгьоуп уи апроект анагӡара, избанзар аметодистцәа ҳазхаӡом, уажә иаҳҳәап, уажәы аусура аҩнуҵҟа ҳзызҿугьы, Аԥсны аҭоурых аԥхьа иҳаргылозаргьы, мамзаргьы егьырҭ маҭәарқәа, Аԥсны агеографиа, уигьы макьана ԥсышәала еиқәыршәаӡам, иҭыжьӡам. Убырҭ маҷ-маҷ иҳазааҟаҵар, егьырҭ амаҭәарқәагьы, иаҳҳәап, аматематика ԥсышәала ахәбатәи класс аҟанӡа иоуп. Иҵегь иацаҳҵозар, уи ҟазҵода, иақәзыршәода? Мамзаргьы егьырҭ амаҭәарқәа, иаҳҳәап, аџьаусоума, арратә азыҟаҵароума, абас, абас, информатикоума, геометриоума, еиуеиԥшым абарҭ амаҭәарқәа. Насгьы ҳазхәыцхьеит, зныкымкәа иқәҳаргылахьеит, ихаҭа иаԥсоума убарҭ амаҭәарқәа, игуманитарым амаҭәарқәа аԥсшәахь еиҭагара. Избанзар, нас ҳхы иаҳархәаӡом. Анаукаҿы ҳәа уажәы аԥыжәара змоу аурыс бызшәеи англыз бызшәеи роуп. Жәларбжьаратәи хаӡом аԥсуа бызшәа. Ус ами? Нас изаҳҵои абарҭ анаукақәа ԥсышәала? Иаҳҵаша ԥсышәала ҳҭоурых, ҳгеографиа уҳәа, ҳбызшәа, ҳлитература, нас абарҭ алагарҭатә классраҿы иаҳҵаз, нас иаҳхамышҭыртә еиԥш, убра џьарак иҿыцу арҵага шәҟәқәа иҵегьы игәылаҳгалар, уигьы азин ҳамоуп, иаҳҳәап, иҵегьы ҳарҭбаар ҳҭахызар убри аԥсуа бызшәа аҿиаразы, аматематика угозар, иаҳҳәап. Избанзар, уажәы уи проблемас иҳамоу, ахбатәи класс ашьҭахь иаразнак аурысшәахь ҳаиасуеит. Уигьы аҵаҩцәа зныкымкәа иқәдыргылахьеит азҵаара абри аимадара шаҟам. Уигьы азхәыцра ҳаҿуп, аметодистцәа ирыдуп уи азҵаара, апедагогикатә институт аԥхьа инаргыланы, ирылшо ҳабап, аԥхьа инаргыланы, уагьы кадртә зҵаарақәак гылоуп. Абри иаҳҳәап, аԥсуа школ ҳҵар ҳҭахызар, аха иҟазҵода, еиқәзыршәода, нас уахь арҵаҩцәа заҟазҵода? Убри зегьы азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп, ахарџьгьы ахьаҭаху, аамҭагьы ахьаҭаху, иаргьы ауаагьы ахьаҭаху. Ауаа ҳхьамам азы убри проблема духоит. Уи азоуп изысҳәо, даараӡа ицәгьоуп уи азҵаара аӡбара, аха иаҳа имариоу азҵаара ихадоугьы абарҭ амаҭәарқәа рыӷәӷәара. Избанзар, ижәдыруеит, асовет аамҭазы уи изы аҭагылазаашьа ааӡамызт, амаҭәарқәа зегьы аԥсышәала уҵарц азы, аха аԥсшәа аӡәгьы ихамышҭӡеит. Ԥсышәалагьы аҵара рҵон, урысшәалагьы аҵара рҵон, аха рбызшәа иқәдырхеит абиԥарақәа, ашколгьы наҟамызгьы, иаҳҳәап. Уажәы 100 шықәса ҳалагылозар, 1000 шықәсала абызшәа мыӡӡеит, иахьагьы иӡаны изыҟои? Ашкол акәӡам иԥырхагоу, аԥхьа инаргыланы, ус сгәы иаанагоит, аҭаацәа аԥхьа игылазароуп, анформациа ҳакәша-мыкәша иҟоу, насгьы атәылаҿы азакәангьы ҳамоуп, зегь ҳамоуп, ацныҟәара шаҭаху, абызшәа ԥыжәара иоурц, ахархәара иоурц, ашкол аҿы, амҩаҿы, аусураҿы, зехьынџьара. Аха иахьынӡаздыруа, иара апроект аус адыжәулахьеит. Ааи, ҳазхәыцхьеит, иадаҳулахьеит, зныкымкәа абас ишԥаҟаҳҵари, аилатәарақәа ҳаман, астолгьежьқәа ҳаман, аха абас маҷ-маҷ ҳалагеит абри абызшәа аҵараҿы иаҵатәу аԥхьа инаргыланы, абызшәа злаҳҵои рхаҭа абри маруга ҳазҭо арҵага шәҟәи аусуратә тетради убри ҿыцтәума? Убри ҳамамзар, егьырҭ амаҭәарқәагьы алҵшәадахоит. Убри зыӡбахә шәҳәаз, инаӡоу аԥсуа школ, иаԥаҳҵахьеит апроект, иахьатәи аамҭа иашьашәало аԥсуа школ ҳәа, еиқәҳаршәеит хықәкылатәи апрограмма, ирзыҳашьҭит аиҳабыра, иахәаԥшит, иҭырҵаауеит апроектгьы. Жәбар шәылшоит, авизуализациа захьӡу адизаин, актәи школ Аҟәатәи абжьаратә школ ҿырԥшыгас иааганы, убра иҳаӡбеит ахәыҷбаҳчеи ашколгьы идҵаны, абас еивагыланы иҟаларц азы, дара реимадарагьы ҟаларц азы. Избанзар, ахәыҷы абызшәа ахьиҵо, уажәы аԥсуа бызшәа ҳалацәажәозар, ахәыҷбаҳчоуп. Убра инаркны, нас ашкол ахь алагаратә, ашкол ахь даниасуа, аиҳабыратә классқәа рахь даниасуа, убри зегьы ҭыԥк аҿы иҟаларц азы, рхаҭа ауадақәа шаҟало, ашҭа, убри зегьы жәбар шәылшоит. Схәыцуеит, убрагьы бызшәагьы, аԥсуарагьы ҿыц ҳазнеир ҳҭахуп. Уажәы ҿырԥшыгас иаазгоит, еиҭаҟаҳҵеит алагарҭатә классқәа рзы ауада, аԥсуа бызшәа, иаҳҳәап, егьырҭ амаҭәарқәагьы ахьырҵо, аԥсуа цәа хаҵаны. Дизаинер дааҳаԥхьеит, асахьаҭыхҩы дааҳаԥхьеит. Убри аҩыза азнеишьагьы аҭахуп. Ахәыҷы есымша ибаларц, еикәша-мыкәша, Аԥсны изку, аԥсуара изку, аԥсуа бызшәа зырҿиаша абарҭ аматериалқәагьы, еикәша-мыкәшагьы. Убригьы даараӡа ацклаԥшра аҳҭоит. Уаанӡа иҟаз аҭагылазаашьагьы бзианы ҳгәалашәоит, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп, усоума, иахьазы иҟалои араҟа, иарбан спорттә хырхарҭоу ахәыҷқәа ара рҽахьазыҟазарц ахьрылшо уажәшьҭарнахыс? Иахьа ҳаҭааит ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥштә аспорт школ, аҭоурых ду змоу, ара ф-спорт хкы ҳамоуп, атлетика хьанҭа, ақәԥара, абокс, самбо, дзиудо, ахәыҷқәа даара ахьӡ бзиақәа аадырԥшуеит, аспортсменцәа бзиақәа ҳамоуп, ԥышәа ду змоу, аихьӡарақәа змоу, иреиҳаӡоу аквалификациа змоу аҵара иалгахьоу. Убри азы сгәыӷуеит ари акыр шықәса иамбахьоу аиҭашьақәыргылара лҵшәа бзиала, шьҭа бзиала ҳәа убыс ари аспорт уадагьы ҳаҩналоит. Акыр шықәса аус зухьоу арҵаҩцәа, аспортсменцәа ирыдысныҳәалоит ари ахҭыс. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ацхыраарала абас ҳазнеит абри аспортшкол аиҭашьақәыргылара. Аибашьра ашьҭахь ара уаҩыза аусқәа мҩаԥымсӡацызт, сынтәа абас ашкол анапхгареи ҳареи ҳаицхырааны, аусзуҩцәа ҳаицхырааны абас абри аҩыза ремонт нагӡоуп. Сгәыӷуеит ахәыҷқәагьы пату ақәырҵалоит ҳәа, ааӡаҩцәагьы, аспортсменцәагьы, атренерцәа зегьы ари аҩыза аҳамҭа пату ақәырҵоит ҳәа сгәы иаанагоит, ирыхьчоит, аԥхьа инаргыланы ргәабзиара, ахәыҷқәа ргәабзиара, рҭагылазаашьагьы жәбоит, иԥшӡаӡа иҟалеит, иҵегьы иагу ҳдыруеит, ԥхьаҟа мыргәақәа ҿыц ҳгалап, ҳаԥсахлап, ҳарҿыцлап. Зхысҳәаауа, уажәшьҭа аиааирақәа ҳазыԥшуп, еиуеиԥшым аицлабрақәа, самбома, дзюдома, боксома, аиқәԥароума, зехьынџьара ҳхәыҷқәа аиааира ргалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҵыԥхгьы аиааирақәа ҳгахьеит, жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы абокс уҳәа, атлетика хьанҭаҿы, Гәазаа, Ҷкәын, еиуеиԥшым ахәыҷқәа абас аиааира дуқәа ҳзааргеит. Сынтәагьы сгәыӷуеит, абарҭ аусмҩаԥгатәқәагьы иацаҳҵоит. Ара Аԥсны аҩныҵҟа, ареспубликатә мҽхак змоу анҭыҵгьы ахәыҷқәа азыҟаҵаны аус иҳашьҭалоит. Уи азы Ақалақь аҿы абас еиԥш аус зуа аспортшколқәа иҵегь ыҟоума, иаҳҳәап, абас еиԥш аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥганы? Ҳараӡа уажәы акык-ҩбак акәхап иҟоу, аха иҵегь аремонт зҭаху, аиҭашьақәыргылара зҭаху даараӡа ирацәоуп. Иҳәап, аҳабла ҿыц аҿы уа зынӡаскгьы егьрымаӡам, уантәи арахь иаауеит. Уагьы ҳгәы иҭан абри обиектк алхны, ҳара иҳаҵанакуа аԥара азыԥшааны, иҳацхраашагьы ҷкәынцәақәак ҟалеит, аӡәык-ҩыџьак изҭаху уа инхо, уигьы алацәажәара ҳаҿуп. Абас аҳәынҭқарреи ҳауаажәлар рыцхыраарала спортзалк убра иҟаҳҵар ҳҭахуп. Ашықәс ҿыц азы ҳхәыҷқәа рзы даараӡа иҳамҭа бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ԥшӡала, ԥшӡала. Изныкымкәа ҳалацәажәахьеит аҵарадырра азакәан. Иахьатәи аамҭазы иабанӡанагоу уи аганахьала аусурақәа? Сынтәа ҳгәыӷуеит Аԥсны жәлар реизара, апарламент ирыдыркылоит ҳәа, избанзар, шьҭа аусура ҳхыркәшахьеит, 2012-тәи ашықәсазы апарламент ианрыдыркыла ашьҭахь, актәи аԥхьараҿы ҳаргьы ҳаиҭахәаԥшит, ирыдыркылаз ҳгәаанагара ҽазнык еиқәҳаршәеит, ирзынаҳашьҭит ҳаиҳабырахь. Уажәы ашықәс анҵәозгьы еиҭа ахәаԥшны, аминистррақәа рахь рзынаҳашьҭит, даргьы ахәаԥшырц, крабжьаргома, крацырҵома ҳәа убас. Нас акомитетгьы алатәара иаарласны иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уагьы еибаҳҳәап адепутатцәеи ҳареи ҳгәаанагара шыҟоу, акахьы ҳкылсып ҳәа, убыс сынтәа сгәыӷуеит, уигьы алҵшәа духоит ҳәа. Аҵыхәтәаны Урыстәыла ишәымаз аиқәшәарақәа рылҵшәа шәазааҭгыларц сҭахуп. Ашықәс ҿыц аламҭалаз иаҳгәалашәоит, Урыстәыла имҩаԥыжәгеит еиуеиԥшым аиԥыларақәа, убырҭ рылҵшәақәас иҟоу. Урыстәылатәи ахәыҷтәы центр «Смена» захьӡу Анапа иҟоуп. Дареи ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, ахәыҷқәа рыԥсы ршьаларц, дара рҿы аҵара рҵаларц, дара рыҩаӡара излаҳбаз, нас ҳҵаҩцәагьы уахь ицахьеит, ҳаспециалистцәагьы даараӡа иҳаракуп. Азанааҭтә ҵараҿы, егьырҭ ахырхарҭақәа рҿы, убас Аԥсны ахәыҷқәагьы, Урыстәыла ахәыҷқәагьы иреиӷьӡоу абра уа аԥышәара иахысны убрахь инаргоит. Даараӡа гәаҳәара ду рымоуп, нас уи ашьҭахь саргьы избеит, иаҳҳәап, уажәы ахәыҷқәа злахәыз аинспектор қәыԥш ҳәа ирыман аицлабра. Ҳаргьы уажә дара рнаплакы ирымоу ЮИД захьӡу, Юный инспектор движения, убри аҩыза аужәлар реилак ҳәа абас ирымоуп, даргьы ҳаргьы аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, ҵыԥх иалагӡаны, убри инамаданы ҳхәыҷқәа ҳашьҭит сменахь. Уи ашьҭахь сменеи ҳареи амеморандумгьы ҳабжьаҳҵеит, аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит. Изхысҳәаауа, сынтәагьы уи аус иацҵахоит. Уажәы хәажәкырамзазы, март мзазы ахәыҷқәа цоит ҽазныкгьы. Уажәы ашьеиқәа реиқәыршәара ҳаҿуп, иреиӷьӡоу ахәыҷқәа, аолимпиада иалахәыз, абзианы аҵара зҵо, ибзианы зхы аазырԥшуа, убри мчыбжьык, ҩымчыбжь иалагӡаны рыԥсы ршьарц, аҵарагьы ирҵарц, аҩызцәа ҿыцқәа дырҳарц, рхы аадырԥшырц, Аԥсны ахьӡ аҭыргарц, уа еиуеиԥшым аицлабрақәа, иаҳҳәап, уажәы ашахмат аицлабра уа ирыман, ҳхәыҷы, Очамчыратәи ахәыҷы иааира лгеит. Насгьы уажәы ЮИД зыӡбахә сҳәаз, аинспектор қәыԥш, уа актәи ҭыԥ наҳкылеит. Раԥхьаӡа акәны ҳалахәын, ҳгәыԥ, актәи абжьаратә школ Аҟәантәи иаҳашьҭыз агәыԥ, зегьы раԥхьа игылан. Даара иџьаҳшьеит, избанзар ари ԥышәа ҿыцуп дара рзы, ҳа ҳзы ԥышәа ҿыцуп. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа кыр шықәса иалахәу аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи аҭыԥ ааныркылеит, ҳареи Краснодари Астрахани актәи ҭыԥ аанаҳкылеит, абас гәыԥк ҳаицалан. Изхысҳәаауа, ҭабуп ҳәа расҳәоит иазыҟазҵаз, ацхыраара ҳазҭаз автошкол «Алета Старт», ацхыраара ҳарҭеит уа мчыбжьык рыҩныҵҟа, ахәыҷқәа аус рыдаҳулоит арҵаҩцәа, актәи абжьаратә школ, Аҟәатәи абжьаратә школ ацхыраара ҳарҭеит. Убас изхысҳәаауа, аҵара аминистрра аспециалистцәа, убас зегьы ҳаицхырааны убри аҩыза аиааира ду ҳагеит. Сынтәагьы убри аус иацаҳҵоит, избанзар школцыԥхьаӡа иаҳҭахуп убри аҩыза агәыԥқәа ҟаларц, аинспектор қәыԥшцәа, даргьы даҽакала иазнеит уажәшьҭа абри рзанааҭ, аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистррагьы ацхыраара ҳарҭеит, даргьы кыр шықәса имҩаԥыргоит абарҭ апропаганда аҵаразы асеминарқәа, аиԥыларақәа, аҵыԥх ижәдыруеит, амҩаҿы ахәыҷқәа наргон, сынтәагьы убри аҩыза агәыԥқәа еицаҟаҳҵоит, убарҭ аицлабрақәа рҿы ашколқәа зегьы алахәхарц, ареспубликаҿы аицлабра ҟаҳҵоит, ареспубликатә аҩаӡара змоу, нас убра ииааиуа, Анапа ицома, Москва ицома, иахьабалак иҳашьҭалоит. Нас иаарласны Артек аҵара аминистрреи аиқәшаҳаҭра бжьаҵара ҳгәы иҭоуп, уигьы еицырдыруа асовет аамҭазы ԥшьарҭа ҭыԥуп, ахәыҷтәы центруп, убрагьы ҳцоит, уагьы ахәыҷқәа акыр шықәса ахәыҷқәа рыԥсы ршьоит, Россотрудничество рыцхыраара аконкурсқәа иалахәу, абри ажәеинраалақәа раԥхьараҿы уара аиааира зго, живая классика ҳәа ауп, убарҭ ахәыҷқәа сынтәагьы Артек ахь ицоит, аха уажәшьҭа аҵара аминистрра имҩаԥнаго аконкурсқәа рҿы, олимпиадақәа рҿы, убрагьы аиааира зго Артек ахь иҳашьҭалоит. Уажәшьҭа ҳаиҿцәажәара ҳаркәшоит, азыҳәан аҵыхәтәаны шәазааҭгыларц сҭахуп ҳазҭалаз, нас, 2014-тәи ашықәсазтәи шәыгәҭакқәа. Ҳпланқәа даараӡа ирацәоуп, уажәы аԥхьа игылоуп Дырмит Гәлиа ииубилеи, 150 шықәса ихыҵра азгәаҳҭоит, ицқьи Бадра Зураб-иԥа Гәынба ҳаизигеит, сара акомиссиа салоуп, убас ҳазнеит, аҵара аминистррагьы рыҩныҵҟа еиуеиԥшым аицлабрақәа, ажәеинраалақәа раԥхьара, ахыҭҳәаақәа рыҩра, аконференциа амҩаԥгара Дырмит Гәлиа изку, ҵыԥх иҟаҳҵеит убри аҩыза аконференциа Владислав Григори-иԥа Арӡынба изкыз аиааира иадҳәалан, уагьы аусмҩаԥгатәқәа рацәан. Сынтәагьы убас абри аиубилеи ҳзы бираҟҵас иҟалоит, избанзар аҵакы ду амоуп иҳазаанижьыз алитературагьы, апоезиагьы, агазеҭ Аԥсныгьы, уигьы аиубилеи хазы иазгәарҭоит. Абас еиуеиԥшым знеишьақәа ҳамоуп, иаҳҳәап, алекциақәа рыԥхьара, мамзаргьы маршрут ҿыц аҟаҵара, иара дахьааӡаз, дахьынхоз, ашкол аҵара ахьиҵоз, Иацы ҳалацәажәон амузеиқәа раартра, ашколқәа рыҩнуҵҟа Дырмит Гәлиа аус ахьиуаз. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иҳабжьаргеит, абас, абас, ҳаргьы ҳахаҵгылеит, иҟаҳҵоит. Аӡҩыбжьатәи ашкол, иаҳҳәап, Уарчатәи ашкол «Ҵыԥх» ихьӡ ахаҳҵеит. Убас еиуеиԥшым аусқәа ҳрылагоит. Уи ҿырԥшыгас иаазгоит. Егьыс аӡынтәи ашкол аӡбахә сҳәеит, ашықәс арҵаҩы, аԥхынтәи ашкол, насгьы уажәы азакәан аус адулара даараӡа иҵегьы ҳазнеироуп. Нас арҵагатә литература зыӡбахә сҳәаз иҵегьы ԥхьаҟа иаҳгароуп. Ашколқәа разыҟаҵара, реиҭашьақәыргылара, ҵыԥхгьы ҳалшаз араионқәа ҳареи ҳаицхырааны иҳалшаз рацәоуп. Сынтәагьы убри ус иацҵахоит. Убыс маҷ-маҷ акадрқәа рызҵаара, рыӡбара, уигьы сынтәагьы иҵегь ҳаиҭахәаԥшыроуп. Избанзар, ус ишцо иаанҳажьыр, маҷ-маҷ, маҷ-маҷ аҵара ахаҭабзиара иаҳа-иаҳа илаҟәуа иалагоит. Ҳнапы хҟьарагьы, ҳшьапы хҟьарагьы арҵаҩ бзиа данаҟамла, ашколгьы заҟалаӡом. Ҭабуп, Инал Соломон-иԥа, аиҿцәажәаразы, аманшәалара шәнапы злаку аус аҿы. Ҭабуп.